sering ibu-ibu membawa bayi ke Rasulullah untuk didoakan. Banyak orang-orang bapak ibu sakit pergi ke Rasulullah minta didoakan. Kadang-kadang Rasulullah menjelaskan bapak ibu apa namanya obatnya. Maka sering Rasulullah dibawa kepada beliau orang sakit. Itulah Rasulullah itu. Bukan hanya tempat bertanya masalah-masalah agama tapi keluhan seluruh Masalah kehidupan kepada Rasulullah S.A.W. Bahkan tak punya duit datang juga ke Rasulullah S.A.W. Maka kalau ustaz-ustaz ni kalau mau mewarisi Nabi berat tugasnya. Ha, nanti ada masyarakat yang tak ada duit ngadu juga sama ustaz. Ustaz, Pak <His throat> ustaz tak ada duit Pak ustaz ketiak di mana Rasulullah pengadu. Maka Rasulullah tu sering bapak ibu sekali. Maka apa kata sahabat? Setiap hari orang datang meminta kepada Rasulullah. Tapi tak seorang pun yang meminta kepada Rasulullah kecuali diberi. Tak ada tolaknya. Kecuali kalau sudah tak ada lagi yang dikasih, baru dia kasih nasihat. Kalau tak ada lagi dikasih. الكافرون. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين لهم باحسان الى يوم القيامه اما بعد اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم اجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين Bapa-bapa, ibu-ibu, jemaah salat Maghrib dan juga jemaah salat Isya. Hafizakumullah wa raakum. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Pada Maghrib ini kita kembali dipertemukan Allah dalam majlis ilmu kita. Yang mana majlis ilmu kita adalah majlis Al-Syamail Al-Muhammadiyah. -Muh -Al Yang membahas tentang sifat-sifat Akhlak akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dirangkum oleh seorang ulama besar. Beliau adalah ulama hadis dan juga ulama fikih yaitu Imam At-Tirmizi yang mana Imam Tirmizi ini dikenal dengan Sunan At-Tirmizi kerana salah satu kitab hadis yang dikumpulkannya yang diriwayatkannya lalu dikumpulkannya di dalam kitabnya itu dinamakan dengan sunan maka namanya Sunan At-Tirmizi. Beliau ini juga mengumpulkan hadis-hadis tentang sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang berkenaan dengan keseharian dan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita sudah baca Bapak Ibu sekalian bab yang pertama. Bab yang pertama adalah bab yang menjelaskan tentang khalqir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sifat sifat-sifat Rasulullah al-khalqiyyah. Kalau dalam bahasa kita bab di dalam bab itu terdapat hadis-hadis yang menjelaskan tentang sifat bentuk perawakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bentuk tubuh Rasulullah sallallahu itu kemarin ada berapa hadis ha, itu di situ dimuat oleh Imam Tirmizi sebanyak berbeda kitab itu menghitungnya Ada menghitung 15 hadis ada yang menghitung 14 hadis ha, setelah itu adalah jadi setelah sifat perawakan Rasulullah, tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah itu ini adalah cabang. Artinya salah satu yang melengkapi sifat tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ia lengket dengan sifat tubuh Rasulullah yang mana ini hanya dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak dimiliki orang lain. Apa judulnya? Babu maja'a fi khatamin nubuwah atau dibaca juga babu majaa fi khatimin nubuwah. Di kata ulama bisa dibaca khatam bisa bisa dibaca khatim. Tapi yang lebih masyhur dibaca khatamin nubuwah. Artinya apa bab? Bab ini di bawah ini ini adalah bab atau fasal yang di bawahnya terdapat hadis-hadis majaa yang menjelaskan tentang khatamun nubuwah. Khatamun nubuwah ini adalah salah satu sifat tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangat erat hubungannya dengan sifat Rasulullah, sifat tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebabnya Imam Tirmizi menjelaskannya setelah menjelaskan memaparkan hadis-hadis menjelaskan sifat perawakan tubuh Rasulullah setelah itu tentang khatamun nubuwah. Apa itu khatamun nubuwah, Bapak Ibu sekalian? Khatam itu adalah cap kenabian yang melengket di bahu ataupun di antara dua pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada stempel cap di bahu Rasulullah di belakang. Ah, itu cap itulah yang menjadi pembahasan di sini. Hadis-hadis yang menjelaskan itu. jadi khatamun nubuwa, khatamun nubuwa itu bisa artinya cap kenabian, bisa juga berarti khatamun nubuwa penutup segala nabi. Nah, Bapak Ibu sekalian, ini di apa namanya berada di antara dua pundak Rasulullah SAW. Tapi nanti ada hadis-hadis menjelaskan di mana persis letaknya. Kemudian sepakat ulama menjelaskan bahawa tanda khatamun nubu yang ada di punggung Rasulullah bagian atas antara dua pundaknya yang lebih miring letaknya ke kiri ke pundak sebelah kiri itu Bapak Ibu sekalian sepakat ulama mengatakan bahawa itu merupakan tanda. Dan itu merupakan ayat bukti kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Bapak Ibu sekalian bahkan apa namanya salah satu tanda dan bukti bahawa orang-orang ahli kitab mengetahui Berarti di dalam kitab-kitab terdahulu tertulis bahawa Rasulullah SAW itu akan dibangkitkan. Dan tertulis dalam kitab-kitab mereka bahawa tertulis di punggungnya Khatamun Nubuwa Maka ada cap penutup Nabi. Itu pencap kenabian. Ada terletak di punggungnya. Sebabnya Bapak Ibu awal Rasulullah SAW berangkat ke negeri Sam ketika dibawa oleh pamannya Abu Abu Talib. Maka dalam perjalanan ketemu dengan seorang pendeta Ahlul Kitab. Lalu apa? Dilihatnya Rasulullah SAW, kemudian dilihatnya punggungnya. Terdapatlah di punggungnya itu khatamun nubuah. Maka apa saran pendeta itu? Jangan dibawa. Kalau kamu bawa, berbahaya. Kalau diketahui nanti oleh orang-orang yang membencinya, ini bisa dibunuh. Oleh kerana itu, Rasulullah Abu Talib tidak jadi. Tidak sampai. Kemudian, kenapa? Karena waktu itu dia masih belasan tahun umurnya, 12 tahun. berapa Kecil. Dan dia kalau nanti dibunuh orang itu, dia tidak bisa membela diri. Tapi setelah dia remaja, dan dia kuat, baru dia diizinkan pergi untuk berdagang. Ha, termasuklah dia itu memperdagangkan harta khadih, Khadijah. Ini Khadijah yang memodali dia. Ha, tapi dia ketika itu dah apa namanya. Tapi ketika dia kecil baru dibawa dibawa oleh pamannya Abu Talib. ketemu oleh seorang pendeta ha, ini berbahaya. Ha, dan pendeta itu tahu ini akan jadinya. Nabi. Maka salah satu apanya indikator buktinya dilihatnya pumbung tadi. Berarti apa? Ada berita-berita dari kitab-kitab sebelumnya sehingga Alkitab mengetahui hal itu. Ha, Bapak Ibu sekalian, jadi ulama semua sepakat mengatakan bahawa itu adalah tanda kenabian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma mereka berbeda pendapat bahwa cap kenabian yang ada di punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apakah sudah ada semenjak beliau lahir atau setelah beliau lahir. Ha, ini yang diperdebatkan agak polemik ulama berdasarkan dalil-dalil yang ada. Ha, namun Bapak Ibu sekalian ee eh, pendapat yang masyhur di dalam hal ini adalah yaitu khatamun nubuwah ini tidak ada semenjak Rasulullah lahir jadi belum ada tetapi dia ada semenjak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilakukan oleh dua malaikat operasi bedah dadanya jadi ketika terjadi operasi bedah, dadanya oleh dua malaikat, maksud malaikat Jibril dan Mikail, maka ketika itulah malaikat membubuhkan khatam cap kenabian itu, khatam menubuah itu. Nah, di sini ya berbeda lagi Bapak Ibu sekalian para ulama Kena Rasulullah itu dibedah dalam riwayat yang kuat itu dua kali. Jadi Rasulullah mendapatkan pembedahan dua kali. Pertama sekali adalah dia dibedah dadanya ketika dia berada di dalam asuhan siapa? Halimatus Sa'diyah. Dalam asuhan Halimatus Sa'diyah itulah Bapak Ibu sekalian, Rasulullah diambil oleh malaikat, kemudian dilakukan operasi dan dibebedah dadanya, kemudian dikeluarkan hatinya, kemudian dibasuh, dibasuh dan dicucikan, dicuci oleh malaikat. Setelah itu, ia ditaruh, di dalam tu nilai-nilai yang membuat mempersiapkan dia itu adalah akan menjadi Penutup daripada segala Nabi dan Rasul. Setelah itu dijahit oleh karena itu Sahabat yang mensipati salah satu sifat perut Rasulullah itu dada ada semacam garis garis lurus antara dada dan pusar yang ditutupi oleh bulu bulu tapi ada garis lurus dan itu masih berbekas dan itu adalah bekas dibedah oleh ah, malaikat Jibril. Jadi setelah dibedah dadanya kemudian di bagian atas punggung antara dua pundak ah, ...di situlah dibuat cap khatam nubuwa yaitu cap kenabian. Ah ini Bapak Ibu sekalian oleh karena itu pendapat yang masyhur yang didasarkan kepada berbagai macam riwayat dan dalil-dalil bahawa khatam ini cap kenabian ini itu adalah setelah terjadi ketika terjadi pembelahan dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh Malaikat Jibril kemudian hatinya dibasuh dan di kejadian itulah khatamun nubuah itu diberikan kemudian khatam ini apa? Nah, Bapak Ibu sekalian, khatam ini adalah bagian yang muncul dan nampak ya, muncul baris dari badan yang ada di badan antara dua pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia kepada pundak kiri itu lebih dekat. Dan hadis-hadis yang berikut insyaallah akan menjelaskan Bapak Ibu sekalian apa namanya sifat-sifat daripada cap ini. Saya tadi saya katakan tadi kejadian itu ketika Rasulullah musafir maka ini menjadi bukti bahawa khatam ini cap kenabian ini itu adalah salah satu sifat yang telah dijelaskan di dalam kitab-kitab yang terdahulu yang telah Allah turunkan kepada para nabi dan pada rasul. Oleh karena itu para ahli kitab mengetahui sifat dan tanda kenabian itu yang ada cap di punggung Rasulullah. Dan itu adalah tanda kenabiannya. Dan nanti ada sebuah kisah Bapak Ibu sekalian salah seorang sahabat yang masuk Islam. Jadi dia mendapat informasi dari Alkitab bahawa tanda bahawa dia Nabi ada cap di belakang punggungnya. Dan dia bukan orang Arab. Lalu ketika dia berusaha melihat, maka dia lihat dah itu. Setelah dia lihat, langsung dia masuk Islam. Siapa namanya Salman yang masuk Islam? Eh, sahabat yang yang masuk Islam kerana melihat Bukti kenabian Rasulullah yang diberitakan oleh ahlu kitab kepadanya. Padahal dia belum temui Rasulullah pertama sekali. Maka dia berkelana mencari nabi. Dan dia membuktikan bahawa buktinya adalah ada acap ah, kenabian di punggungnya sampai dia melihat nanti ada kisahnya. Dan itu dalam hadis keberapa nanti dijelaskan oleh Imam Tirmizi. Siapa sahabat itu? Itulah sahabat yang bernama Salman Alfa. Al-Farisi. Nah, maka Salman Al-Farisi uh, Bapak Ibu sekalian, jadi ketika dia mendengar berita ada nabi terakhir apa? Kemudian dia mendapat informasi bahwa yang nabi itu terakhir itu salah satu apa namanya buktinya ada cap kenabian di punggungnya. Maka dia berusaha berkelana mencari-mencari nabi ketemulah dan yang dia lihatnya itulah Maka dia berusaha melihat kota menubua itu di punggungnya. Nah, dan dia adalah salah seorang sahabat masuk ma Islam kerana melihat tanda ini. Nah, jadi bapak ibu sekalian ada di bawah bab ini delapan hadis yang menjelaskan pertama apa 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 bentuknya warnanya berapa ukurannya di mana tempatnya di dalam tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian juga di hadis, hadis itu menjelaskan bahawa itu adalah tanda-tanda yang diketahui yang sudah ada pada ahli kitab kitab-kitab sebelumnya baik hadis pertama Bapak Ibu sekalian yaitu hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat yang bernama As-Saib Ibnu Yazid. Jadi ada seorang sahabat yang bernama Saib Ibnu Yazid. Siapa Saib Ibnu Yazid ini? Saib Ibnu Yazid ini ini adalah salah seorang sahabat yang terkenal yang mana beliau ini Saib Ibnu Yazid bin Sa'id bin Tamamah. Ibnul Aswad. Ibn Ukhthin Namar. Maka nisbatnya ada yang mengatakan dia Kanani, ada yang mengatakan dia Kindi dan lain-lainnya. Beliau ini ada sifat dia ini lahir pada tahun kedua Hijriah dan dia adalah salah seorang Sahabat kecil yang ikut bersama Rasulullah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haji. Haji Rasulullah kan sekali. Haji pertama dan juga haji wa wada. Jadi Said bin Yazid ini dia bawa oleh bapaknya yang bernama Yazid bin Said. Yazid bin Said ini sahabat. Ah ha, sahabat yang lama masuk Islam. Kemudian dia punya anak Said bin Yazid dia ketika itu berumur kira-kira 8 tahun. Maka dibawalah Rasulullah dibawa lah oleh bapaknya ikut haji bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, jadi ya, Sa'ib Yazid ini ada di antara kisah dia bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti akan dijelaskan dalam hadis ini yaitu dia dibawa oleh bibinya ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengadukan apa namanya dia sakit lalu diusap kepalanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagian depan kepalanya jadi salah satu sifat dia Said bin Yazid ini sampai meninggal dunia ketika dia tua dan dia berumur lama 94 tahun Hampir 100 tahun umurnya. Panjang. Ha, Bapak-Ibu sekalian, beliau ini setelah diusap oleh Rasulullah SAW, ada model rambutnya yang unik. Jadi, di, di kepalanya ini sampai tua di ujung ini, itu hitam. Tak pernah memutih di ujung-bagian ujung. Tapi bagian belakang, putih semua jenggotnya pun. Putih. Tinggal hitam bagian ujung. Kemudian bagian hitam yang ujung itu dia katakan inilah dulu yang pernah diusap Rasulullah SAW. Jadi bagian yang dipegang Rasulullah kepalanya itu tidak satu pun yang memutih rambutnya. Yang lain putih semua. Ha, ini salah satu ya keajaiban yang dialami oleh Said bin Yazid dalam hidupnya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kepala saya, bagian kepala yang dipegang oleh Rasulullah sampai dia meninggal hitam. Tak ada satu pun yang putih. Yang lainnya yang tak tersentuh putih semuanya. Kelucu juga itu ya. Tapi itulah salah satu bekas ya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian pada di dalam tubuhnya atau di kepalanya beliau ini ia meriwayatkan beberapa hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian Bapak Ibu sekalian beliau ini juga apa namanya diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga di Imam-imam lainnya Beliau ini wafat ada mengatakan wafat beliau itu ada pada tahun 90 sekian Hijriah hampir tahun ya ke seratus. Umurnya kena hampir seratus tahun. Baik, ini adalah mengenai Sa'ib bin Yazid. Berarti dia ini adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun dia masih kecil, tapi dia bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan dia sendiri dikusuk kepalanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bapak ibu dia beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat bapak ibu setelah Rasulullah meninggal dia berjuang yang banyak berjuang dalam berbagai peperangan dalam menegakkan syiar Islam. Baik apa kata Yazid? Said bin Yazid berkata, "Zahabat bi khalati ila Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam." jadi saya kata Bapak Ibu sekalian, ya Said bin Yazid pernah saya dibawa oleh bibiku zahabat bi khalati itu bibiku khalah itu bibiku khalah itu kemarin saya katakan Bapak Ibu sekalian khalah itu kemarin apa saudara perempuan ibu kita jadi kalau kita punya bapak kita punya ibu kalau bapak kita saudara laki-lakinya namanya am kalau kita punya ibu, punya saudara laki-laki, punya saudara perempuan. Kalau dalam bahasa Arab, saudara laki-laki ibu namanya apa? Khal. Ha, jadi, saudara laki-laki ibu, Khal namanya dalam bahasa Arab. Kemudian saudara apa namanya? Kalau saudara laki-laki bapak namanya Ab. Maka beda itu. Kalau bapak ibu sekalian, kalau tidak diuraikan di dalam penterjemahan itu menjadi masalah nya saudara laki kita buat aja umpamanya paman am khal kan kalau bahasa kita kan paman ya apakah itu saudara ibu kita paman kita saudara bapak juga paman tapi dalam bahasa Arab itu dibedakan dalam bahasa dalam Quran pun dibedakan dalam hadis-hadis Rasulullah dibedakan apa salah satu hukumnya ah hukumnya berhubungan dengan masalah banyak Masalah hukumnya. Salah satu hukum yang berhubungan dengan masalah itu apa? Masalah waris. Masalah waris. Siapa yang bisa mewarisi kita? Am atau khal? Eh, Tidak bisa kita katakan paman. Kalau diterjemahkan paman, maka paman bisa saudara ibu, bisa saudara bapak. Yang bisa mewarisi itu, bermakna ada seseorang meninggal. Kemudian, Istri tak ada, kemudian anak tak ada, saudara tak ada, yang ada adalah saudara bapa, maka dan ada pula saudara i, ibu. Sekarang ada saudara laki-laki bapa, ada saudara laki-laki ibu. Ahli waris yang lain tak ada. Siapa yang mewarisi dalam kanun di sini? Saudara laki-laki ibu atau saudara laki-laki bapa. Maka bapa ibu sila sepakat. Orang mengatakan saudara laki-laki ibu tak dapat sama sekali. Maka harta dikuasai semuanya oleh saudara laki-laki bapa. Kalau diterjemahkan yang mewarisi paman, paman itu dalam bahasa kita, bisa saja saudara laki-laki bapa, bisa saja saudara laki-laki ibu. Maka di dalam buku-buku warisan itu harus diterjemahkan bahwa yang berhak mewarisi adalah paman, yaitu saudara laki-laki ba, bapak. Karena dalam bahasa Arab pasti ditemukan bahasanya ham. Begitu juga jadi wali nikah. Kalau ada seorang anak perempuan, dia tidak punya bapa, tidak punya saudara, tidak punya anak. Sekarang ada saudara laki-laki ibu. Ada saudara laki-laki bapak dia. Siapa yang berhak jadi wali? Saudara laki-laki bapak. Begitu juga. Maka turunannya juga begitu. Siapa lagi setelah am? Kalau amnya tidak ada juga. Saudara laki-laki bapak. Ah, nanti ada nanti Ibnul Am atau Ibnul Khal. Ah, itu bermasalah. Kalau ibnul am anak laki-laki dari paman saudara laki-laki bapak itu ibnul am Kalau ibnul khal anak laki-laki daripada saudara ibu Kalau anak laki-laki ibu tidak ada tak ada hubungan Itu zawil arham namanya Tapi kalau paman saudara laki-laki bapak tak ada maka yang mewarisi adalah ibnul am Bisa dia menguasai seluruh harta. Kemudian Ibnul Am bisa pula dia menjadi wa wali. Kalau seandainya paman tak ada, Bapak tak ada, kemudian datuk tak ada, saudara bapa apa namanya eee, anak tak, tak ada. Ha, kemudian yang ada saudara ba bapak, bapa atau saudara bapa tak ada, yang ada. ...adalah anak laki-laki saudara Bapak Ibnul Am. Maka dialah yang jadi wa wali sekalipun juga ada. Bapak Ibu sekalian, khalnya. saudara laki-laki ibu ada. Ini cuma yang ada saudara anak dari saudara laki-laki. Laki-laki siapa yang lebih berhak? Saudara laki-laki ibu atau anak laki-laki daripada saudara laki-laki bapak maka yang berhak adalah saudara apa anak daripada am maka itulah dibedakan am khal maka yang berhubungan dengan khal tak ada sama satu kali tidak ada hubungan dengan warisan tidak ada hubungan dengan nikah ha, semuanya adalah garisnya am ibnu am maka di sini bapak ibu harus kita bedakan khal dengan khalah ammah dengan am maka di sini zahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam berarti khalah dia saudara perempuan saudari perempuan ibunya jadi ibunya punya saudara perempuan maka saudara perempuan ibunya itulah yang disebut dengan khalah khalati jadi maka sa'id bin yazid mengatakan bibiku. Artinya bibiku dari saudara ibuku, saudara perempuan ibuku membawaku kepada Rasulullah SAW. Ha, jadi Said bin Yazid ini dibawa oleh bibinya kepada Rasul Rasulullah SAW. Dan dipastikan bahawa Said bin Yazid ketika itu masih kecil. Kerana ketika Rasulullah wafat, umur Said lebih kurang 8, 8 tahun. Nah, ha, ini Bapak Ibu sekalian. Berarti kan dia masih kecil. Jadi rupanya khalah ini membawa Said bin Yazid, ponakannya. Berarti kan ponakan itu ya. Ya ponakan karena berarti anak saudara perempuannya Said bin Yazid. Jadi lalu dia bawa kepada Rasulullah. Faqalat. Lalu, cuman Bapak Ibu sekalian seluruh ahli hadis mengatakan bahawa tidak ada ahli hadis yang menemukan siapa nama khalah daripada Sa'id bin Yazid ini. Nah, jadi begitu. Kadang-kadang kan disebut Zahabat bi khalati. Bibiku membawa. Kadang-kadang ahli hadis berusaha mencari siapa dia. Siapa namanya. Uh, saya keterangan-keterangan ahli hadis. Tidak ada ahli hadis yang menemukan siapa nama daripada uh, siapa namanya ...khalah daripada Said Ibnu Yazid ini. Namun, Bapak-Ibu sekalian, ya ada keterangan keluarga-keluarganya yang lain. Itu disebutkan oleh ahli hadis. Baik, yang penting bagi kita sekarang adalah... ...apa kata khalah daripada Said Ibnu Yazid ketika dia membawa Said Ibnu Yazid kepada Rasulullah SAW... Ya Rasulullah. Inna ibna ukhti waji'un. Atau juga bisa dibaca waji'un. Ya Rasulullah, sesungguhnya anak laki-laki saudari perempuanku, berarti kan ponakan ponakanku ini tapi anak saudari perempuanku waji'un lagi kondisi sakit. Nah, jadi dia dalam kondisi sakit. Berarti dia membawa Said bin Yazid ke Rasulullah Said ketika itu lagi sakit. Ada yang mengatakan dalam satu riwayat itu bukan waji'un tapi waqa'un. Waqa'un itu yaitu penyakit yang ada pada kaki bagian kaki. Jadi dagingnya ...terluka atau sakit di bagian daging kaki, tumit. Itu dalam satu riwayat. Ada lagi yang tidak menentukan sakitnya. Yang penting dia demam, sakit. Ha, lalu, Bapak-Ibu sekalian. Fama sahara si... Ha, jadi, Yazid. Sa'ib Nur Yazid bercerita. Ketika bibiku membawa aku kepada Rasulullah... Dan bibiku mengatakan kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, ponakanku ini lagi sakit. Dia bawa kepada Rasulullah supaya Rasulullah, Bapak Ibu mendoakannya. Supaya Rasulullah merukianya. Ha, itu biasa itu. Sering ibu-ibu membawa bayi ke Rasulullah untuk dido didoakan. Banyak orang-orang Bapak Ibu sakit, pergi ke Rasulullah, minta didoakan. Kadang-kadang Rasulullah menjelaskan Bapak Ibu apa namanya obatnya. Maka sering Rasulullah dibawa kepada beliau orang sakit. Itulah Rasulullah itu. Bukan hanya tempat bertanya masalah-masalah agama, tapi keluhan seluruh masalah kehidupan kepada Rasulullah SAW. Bahkan tak punya duit, datang juga ke Rasulullah SAW. Maka kalau ustaz-ustaz ni kalau mau mewarisi nabi berat, tugas, berat tugasnya. Ha, nanti ada masyarakat yang tak ada duit ngadu juga sama us. ustaz. Ustaz. <guruh> ustaz tak ada duit Pak Ustaz katanya." Di mana Rasulullah pengadu? Maka Rasulullah tu sering Bapak Ibu sekali. Maka apa kata sahabat? Tiap hari orang datang meminta kepada Rasulullah. Tapi tak seorang si pun yang meminta kepada Rasulullah kecuali di diberi. Tak ada tolaknya. Kecuali kalau sudah tak, ada lagi yang dikasih, baru dia kasih nasihat. Kalau tak ada lagi dikasih. jadi Rasulullah itu kaya. Cuma kenapa dia tidak menyimpan harta? Kenapa? Ya, kena habis itu bagi-bagi siapapun meminta makanan kepada Rasulullah. Masalah dia minta, ah apa yang ada Aisyah bawa sini ambil. Bahkan bajunya itu saja asal ditegur orang. Bagus sekali bajumu ya Rasulullah. setelah itu dicarinya orang itu. Nih. Nah. Begitulah perasaan halus perasaan Rasulullah SAW. Dan beliau rutin kadang-kadang membagi-bagi makanan. Apa itu biasa. Apalagi Bapak Ibu. Memberi makan orang. Membagi makan orang. Itu adalah pekerjaan yang sangat mulia. Yang banyak disinggung oleh Al-Quran. Dipuji oleh Al-Quran. Maka siapa yang pertama yang melakukan itu? yang terhebat adalah Rasul Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu salah satunya orang tak ada duit minta juga Rasulullah. Maka pernah juga bapak ibu banyak utangnya ngadu juga ke Rasul Rasulullah. pernah ada orang tak ada duit minta ke Rasulullah. Rasulullah bilang apa? Apa yang ada di rumahmu? Tak ada apa-apa ya -apa, Rasulullah. Cuma ada tikar buruk ada sebuah tikar buruk di rumahnya yang sudah lusuh dah hitam-hitam dah bawa sini ha, bawa sini Rasulullah lelang panggil sahabat Hei, siapa yang bawa beli tikar ini tapi kena yang melelangnya Rasul Rasulullah Rasulullah itu gitu Bapak Ibu Maka itu tandanya kalau ada masalah-masalah ya, -masalah, masalah sosial, masalah anak yatim, masalah apa, harus kumpul kita. Di masjid inilah. masjid ini bukan fungsi salat saja, zikir saja. Itu penanganan masalah-masalah so -masalah sosial. Ada yang sakit, kita jenguk bersama. Ada yang meninggal, kita betak, takziah. Ada yang terlantar miskin, kita rembuk bersama nyumbang. Ada yang sakit terkebayar rumah sakit. Tapi itulah jemaahnya taat ke masjid. Ya kan nanti ke masjid tidak pernah, tiba sakit baru minta <laughs> minta bantu sama jemaah masjid. Ah, itu lah jemaah masjid tidak bau. Kalau rutin ke masjid, memakmurkan masjid terus. Ah, kan enak. Pasti itu. Banyak orang yang berbuat baik. Orang yang dekat kepada Allah itu. Semua manusia senang. Ya kan? Itu susah dibantu. Bila apa? Ah, ha, maka Rasulullah SAW gitu. Apa yang ada di rumahmu dilelang Rasulullah? Ah ha, dilelang. Ah ha, setelah itu apa? Ha, sanu sekian, sanu sekian, sanu sekian. Ah ha, kalau sudah dilelang Bapak Ibu sekalian, ah ha, dapatlah ah ha, 40 dinar. sudah yang tertinggi diambil Rasulullah. Sudah. Ah, ha, ini separuh ini ini separuh duit ini kamu jadikan untuk makan ya. Ah, ha dan separuh ini kamu jadikan untuk beli kampak, beli tali. Beli tali. Nah, setelah ini kamu jangan minta minta lagi. Maka yang separuh ini kamu jadikan makan kebutuhan istrimu, anakmu. Tapi yang kampak tali ini kamu belikan supaya kamu cari kayu api ke ke hutan. Artinya di padang pasir tu main kayu api. Orang dulu kan masak pakai ka? kayu. Kayu tu inti dulu. Tidak ada minyak dulu. Tak ada kompor. semua orang pakai kayu. Nah, maka lebih baik ada kampak ini, ada tali pergi kamu ke hutan-hutan cari kayu lebih baik daripada kamu meminta meminta-minta. Itulah cara Rasulullah mendidik. Rasulullah SAW. Jadi Bapak Ibu sekalian, jadi beliau ini banyak yang menyelesaikan permasalahan-permasalahan. Di permasalahan-permasalahan sosial. Ada sekali Bapak Ibu ya. Ini masalah ekonomi. Ini. Maka kita ini umat ini harus sama-sama kita. Kalau kita bersama-sama, tidak nah ada yang bisa me melemahkan kita. Maka bersatu itu penting. Coba pada suatu hari Bapak Ibu, ada sumur. Pada Madinah itu sumur itu kan susah. Susah sekali. Air kan susah. Hujan juga sekali setahun kadang-kadang ada. Saya sering ke Madinah 15 tahun, paling banyak hujan setahun itu paling banyak 3 kali. Bayangkan itu. Kita kalau sempat 3 kali hujan di sini mati kita. <laughs> sana Pak Ibu, 3 kali 2 kali hujan cuma. Maka kalau di sana kalau sudah hujan, wah senang sekali keluar semuanya. Dapat nikmat. Tak ada yang pakai payung berhujan hujan di sana. Berhujan hujan tu dicari jalan langka. Jadi Bapak Ibu sekalian, sumur di Madinah itu jarang. Tapi ada sumur, airnya bagus, bening. Tapi sumur itu dikuasai oleh Yahudi, orang Yahudi. Ani? Orang Yahudi ini kelicik Bapak Ibu, kurang hajar. Selalu memfaatkan kesusahan orang untuk mengambil keun keuntungan. Orang kena corona, dia azab juga orang lagi. Disuruh beli ini, disuruh <laughs> Orang sudah padam timati. Ah, di situ dia kesempatan bis. Gila Yahudi itu dari dulu-dulu gitulah kerjanya. Astagfirullah. Memanfaatkan kesusahan orang untuk mengambil keuntungan. Jadi apa? Bahagia di atas <laughs> penderitaan orang. Jadi kalau ada orang bahagia di penderitaan orang, itu sifat Yahudi ada. <laughs> ada di dalam badannya. Bapak-bapak oh, ibu sekali ini Pak? Dia tahu orang susah air apa? Dia, dia menguasai sumur-sumur itu di tanah dia. Maka air itu dijualnya. Ah, sahabat banyak di sekitar itu. Susah air. Dijualnya Bapak Ibu. Setiap hari dinaik-naikkan harganya. Mentang-mentang air hanya punya di... ya, dia, dia. Dinaikkan harga, naikkan harga, naikkan harga. Tapi orang kena butuh. Bapak sekarang ha, kalau tak ada air. Ada orang jual air satu orang cuma. Satu botol aqua ini ha. Dijualnya sejuta satu botol. Bapak beli tak? Bapak kehausan duit, Ba? Tapi ini seharusnya 10 ribu cuma, tapi dijual sejuk. Tak ada lagi air. Kalau tidak mati Bapak. Bayar Bapak boleh tidak? Tidak ada lagi harga duit itu. Dia tahu itu. Sampai satu ember itu dijualnya satu ekor kambing. Satu ember, satu ekor kambing. Satu ember, satu ekor kambing. Habislah kambing sahabat itu. Tiap hari itu ekor Pak. Astagfirullahaladzim, hancur ekonomi. Nah, ha, coba Ibu. Ha, dalam krisis-krisis seperti ini, kepada mereka mengadu. Kepada Rasul. Ah, ha, kepada Rasulullah SAW. Ha, kita ini harus kalau ada masalah-masalah rapat. Masjid kita kumpul. Kita cari solusi. Ah, ha, maka Pak pengaduan itu, wah Rasulullah bilang, kumpulkan sahabat semua. Ayo, Rapat. Sabara. Kalian tahu itu ada sumur Yahudi yang menguasainya. Itu banyak yang tersiksa. Jadi miskin. Kalau satu es satu ember, jadi miskin tak ada nak punya harta dibuatnya lagi. Habis harta orang membeli apa dia aja. Kena orang butuh, butuh esensial air. Ah, maka apa kata Rasulullah? Siapa di antara kalian yang siap membeli sumur itu saya jamin untuknya surga. Masya Allah. Oh, begitu Rasulullah. Tapi kalau usah-usah sekarang Tak bisa buat seperti itu. Dia sendiri aja tak kemana nanti. Dia sendiri tak bisa. Tapi kalau Rasulullah pak. La ilaha illallah. Dia tidak pernah berjanji sesuatu yang. Siapa di antara kalian yang mau membelinya. Saya jamin untuknya surga. Siapa yang menunjuk itu? Langsung Usman. Saya ya Rasulullah membelinya. Tapi membeli sumur ini pak berat ini. Bayangkan aja satu ember aja satu ekor kambing kalau dibeli sumur berapa kira-kira jualnya? Dan butuh berapa kekayaan sahabat yang bisa membeli? Ketika itu Usman yang kuat. Maka Usman ni masya Allah. Maksudkan kaya raya butuh Usman ni pak. Maka datanglah siapa ini? Uh, si Osman kan? Nah, kepada Yahudi ini. Eh, jelas saya beli seumur kamu. Berapa kamu mau? Uh, nah, wah Pak. Arti kalau bahasa kita itu mahal sekali ditaruh. Kamu kalau mau beli, saya jual sikit. Harganya itu harga tak masuk akal sebenarnya. Dan itu pun aku jual sama kamu hanya separoh. Sudah mahal, cuman separuh. Maksud kamu separuh gimana? Gimana separuh? Usman uh, kan cerdas juga. Separuh saya jual. Separuh artinya apa? sumur ini milik kita berdua. Tapi separuh, sehari kamu yang jual airnya, besok saya yang jual. Jadi berganti ya, hari, hari ini kamu, hari besok saya, saya. coba bagi bapak ibu lah. Dikasih dibeli harga mahal. Setelah itu paro pak. Paro paro. Uh, uh, oh semen cerdas. Kalau begitu tidak masalah. Saya beli. Separo separo. Jadi kita ini perlu pedagang-pedagang cerdas. Tapi tidak menipu tapi cerdas. Oh, Islam ini pintar-pintar pak. Kewalahan. Maka, Yahudi aja kewalahan. Perlu pintar. Ah, jadi dibeli oleh Usman. Maka Bapak Ibu dia beri dapatlah dapat separuh-separuh. Hari ini Usman, hari besok dia. Maka apa kata Usman di hari bagian dia? Eh, sahabat sehari di bagian saya ambil banyak pak, banyak banyak. Ini bagian saya. Oh, uh, Usman tentu dah jual, tentu dia untuk wakaf. Karena tadi itu janji Rasulullah surga saya jamin. Allah. Kapei, eh? sahabat, Ini hari. Ah, maka di hari Usman punya, berbondong bondong bondonglah sahabat. Belinya apa namanya? Ngambil akhir itu bukan beli, pak ngambil banyak banyak. Ah, air sudah banyak. Besok Yahudi duduk nunggu, tak ada. Kalau bahasa kita belangau, Yahudi itu satu pun tak ada yang beli. Ah, Dia hari besok Usman lah. Usman lagi. Dia hari besok Yahudi. Ha, ah, tak ada yang beli. Eh. Gimana masih separuhnya milik kamu atau kamu jual lagi separuh semuanya? Atau kamu tak dapat apa-apa? Ah, di sini Bapak Ibu penting harga. Subhanallah. Kalau begini daripada tak ada yang beli, saya jual semuanya sama kamu. ah, okey. Saya jual. Maka dibeli oleh Usman semua. Nah, setelah itu apa? saya wakafkan untuk selesai masalah umat. Pak, kita bisa buat sekarang gampang mematikan kalau kita mau. La ilaha illallah. Itulah berbelanja Bersama umat Islam berinteraksi dengan Islam. Kalau kita sama-sama Pasar milik kita, kita yang butuh, kita ini konsumen terbesar. Kalau berhenti kita belanja sama orang-orang itu, apa yang terjadi? Belanja sama umat Islam. Umat Islam jadi kaya, umat Islam yang kulit apa? Gelandangan mereka, Pak. Orang-orang yang... Itu sudah dipraktikkan Rasul. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi apa yang terjadi? Ah, umat Islam itu masalahnya. Cuma berjamaah di masjid aja. Di luar masjid tak ada jamaah lagi. <laughs> Padahal jamaah di masjid ini untuk membangun jamaah di luar di luar masjid. Apa gunanya berjamaah di masjid di luar nak berantem kita? Tak ada berjamaah. Nah, jadi berjamaah di masjid ini sebenarnya itu. Maka masjid kuatkan. Itulah sebabnya Rasulullah pertama membangun masjid. Di sini menyatukan semua potensi. Asal ada masalah, kumpul di masjid. Kita punya masalah. Siapa yang nyumbang? Siapa yang menyelesaikan? Ha, sahabat. Kita contoh kehidupan Rasulullah untuk membangun kekuatan umat is, umat Islam, Bapak Ibu sekalian. Uh, sudah azan ya? Ya, azan dulu Pak. Ya, eh, silakan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik Bapak Ibu sekalian, kita sambung di sini. Jadi kata Saib bin Yazid Khala saya membawa saya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia langsung mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini ponakanku ini, Saib bin Yazid maksudnya wajib yaitu selagi sakit." Lalu Rasulullah apa dilakukannya? Famasah raksi lalu Rasulullah menyapu kepala kepalaku. Kemudian dia mendoakan untukku keberkahan. Ha, jadi barakah. Dia sakit dia barakah. Itulah yang dikatakan oleh Saib bahawa semenjak diusap kepalaku itu oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, itulah rambutnya menjadi hitam sampai itu, akhir ayatnya. Itu bagian yang diusap oleh di Rasulullah. Nah, kemudian wada Ali bi barakah. Jadi Bapak Ibu sekalian ini menunjukkan ya ketinggian akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Bapak Ibu sekalian dia sayang kepada anak-anak, maka diusapnya kepalanya. Nah, kerana di situ apa namanya apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kan tahu di Apalagi Sa'id ibn Yazid tahu itulah Nabi. Itulah Rasul. Kemudian bangganya anak-anak itu dipegang dan diusap oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Bapak Ibu sekalian uh, juga ini menanamkan. Kalau ada kita orang-orang terhormat, orang-orang yang soleh, maka itu memberikan semangat kepada anak-anak. Kemudian membuatkan kesan. Jadi kalau kita punya anak-anak, tidak ada masalah. Kalau ada orang soleh, orang baik, orang yang menjadi patut menjadi contoh, pun kita bawa kan anak kita kepada mereka untuk didoa, didoakan. Sebagaimana tradisi sahabat mereka membawa anak-anak mereka kepada Rasulullah untuk dido, didoakan. Dan bagaimana sifat sikap, ya salah satunya adalah menyapu kepala mereka anak-anak itu kemudian mendoakan mereka. Apa yang didoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah keberkahan. Di dalam riwayat itu dikatakan Bapak Ibu, sebagaimana saya katakan tadi sakitnya itu di tumit, di bagian tumit. Dan ini juga yang dikatakan oleh Hafiz bin Hajar dalam menganalisa hadis ini, kana yastaki rijlahu kama sabata. Yang mana dia mengeluh sakit di bagian tumitnya. Nah, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama sekali adalah menyapu nyapu kepalanya kemudian mendoakannya mendoakannya untuknya berkah berkah itu apa kebaikan maka termasuklah kebaikan itu kesembuh kesembuhan untuk penyakitnya kemudian supaya kebaikan itu banyak dan berkembang dan selalu Bapak Ibu bertambah dalam kehidupannya nah, oleh karena itu Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan Said ini dalam riwayat yang lain apa dampak daripada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Said Saib bin Yazid. Maka di dalam sebagian riwayat yang ada di dalam Sahih Bukhari dari Ju'aid bin Abdul Rahman dia mengatakan raaitu Sa'ibna Yazid ibna arba'a wa tis'in جلدا معتدلا فقال قد علمت ما متعت به سمعي وبصري إلا بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خالتي ذهبت بي إليه فقالت يا رسول الله إن ابن أختي شاك فدع الله قال فدعا لي فجاوز عمره التسعين ولا يذهب جسمه متماسكا قويا معتدلا Apa kata Abu Ju'aid bin Abdul Rahman yang bertemu dengan Sa'ib? Dan Sa'ib ketika itu sudah tua. Umurnya 94 tahun. Saya melihat dan bertemu dengan Sa'ib bin Yazid umurnya 94 tahun. Tapi fisiknya masih kuat. Tegaknya masih kok, kok, kok. Kalau kita biasa kalau 94 gimana? Lurus atau sudah? bungkuk. Tulang tu sudah membungkuk dia. Tetapi bapa ibu Said bin Yazid ini ditemui oleh Juaid dan itu dalam Sahih Bukhari kokoh, badan kuat, jaladan, jaladan tu kuat, mu'tadilan, masih lurus. Ah, ha, gaya apa masih anak muda kan? Lalu dia ditanya, masya-Allah, kenapa sihat begini? Kemudian bapa ibu pendengarannya okey, tak ada satu pun sedikit pun. Kemudian penglihatannya, tak ada pakai kacamata. Karena memang waktu itu dah ada kacamata kan? Artinya tidak buta. Penglihatannya bagus, pendengarannya bagus. Namun Saib ketika itu berkomentar ketika bertemu dengan Joed bin Abdul Rahman. Joed ini heran. Kagum dia melihat tubuh fisiknya yang sehat. Di umur 94 tahun. Apa kata Saib? Ma'alimtu, ma mutti'tu bihi sam'i wa illa bi du'a Rasulillah. Kondisi saya seperti ini, badan saya masih kuat, semuanya sehat alhamdulillah, umur 95 tahun, ini semua saya tidak tahu kecuali ini diberikan kepadaku oleh Allah berkat doa Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kena Rasulullah mendoakan keberkahan untuknya. Ha, maka dia ceritakan Suatu hari ketika saya kecil, saya dibawa oleh bibiku menghadap Rasulullah SAW. Kemudian saya ketika itu dikatakan bahawa saya sedang sakit. Di bagian tumit itu biasanya kan loyo Dan kalau itu bibiku meminta Rasulullah untuk mendoakan aku. Lalu dia doakan aku. Ha, sehingga Bapak Ibu umurnya di atas 90 tapi tubuhnya masih kuat. Dan tidak ada di situ dan tak nampak Bapak Ibu sekalian keriput dalam kulit dan juga tidak ada membungkuk dalam badannya. Kemudian pendengarannya, penglihatannya, semuanya okey. Bibaraka tidak watin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam keberkena berkahnya doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah Rasulullah doakan untuk Saib. Bapak ibu sekalian, kemudian kemarin ada namanya Abu Tufail. Abu Tufail itu itu adalah sahabat yang paling lama umurnya dan terakhir meninggal di dunia. Yang umurnya berapa? 107 tahun ya. Ah, itulah sahabat yang paling lama umurnya dan dia menceritakan kepada kita sayalah yang masih ada hidup sekarang yang bertemu dan yang bisa menggambarkan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau siapa ini Abu Tufail itu juga sahabat kecil. Kecil dia bertemu Rasulullah. Siapa ini? Sa'ib ini juga sahabat kecil. Bapak ibu sekalian, dia ini juga terakhir meninggal. Tetapi apa? Sahabat yang terakhir meninggal di Madinah. kalau yang Abu Tufail bukan di Madinah. Dia di Kufah kemarin ya. Atau di, di Irak sana. Tapi kalau beliau ini enggak. Kalau ditanya siapa sahabat yang terakhir meninggal di Madinah Al Munawwarah, maka jawabannya As Sa'id bin As Sa'id bin Yazid. Yang mana sampai 94 tahun umurnya masih kokoh. Abu Liyaulah Bapak Ibu sekalian yang terakhir meninggal kemudian tuwfi asana ihdawatisin. Dia meninggal pada tahun 91 kemudian Umurnya ketika itu adalah 96 tahun. Berarti kalau sahabat yang paling terakhir meninggal adalah Abu Tufail. Tapi itu secara umum. Di dunia ini sahabat yang paling terakhir meninggal dia lah. Tapi sahabat yang terakhir meninggal di Madinah, Saib Nuyazid dalam umur 90 enam tahun lalu bapak ibu wa tawadda'a fa syaribtu min kemudian rasulullah Setelah mendoakan keberkahan untuknya setelah itu rasulullah berwudu Fasharib syaribtu min wuduihi sallallahu alaihi wasallam seketika rasulullah berwudu lalu saya meminum wudu dengan wudu berbeda dikit aja dibaca wa dibaca wu wudu atau wa wadu kalau dibaca wudu itu amalan wudu, perbuatan wudu, membasuh muka, apa itu namanya wuduk. wudu berwudu kamu. Tapi kalau wadu itu air yang digunakan untuk berwudu. Nah, maka tu hati-hati membaca uh, ah, apa sarap tu gitu. Kadang berbeda baris, beda mak makna. Wudu adalah perbuatannya, amalannya. Wadu adalah air yang digunakan. Diguna, nah, kemudian di sini Rasulullah ketika itu berwudu Fasharib tu min wudhuhi. Lalu aku meminum dari air wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kalau kita lah hidup Rasulullah berebut kita meminum wudu air wudu Rasulullah. Tapi kalau air wudu orang sembarangan jangan boleh diminum. <laughs> Kena Karena Rasulullah itu jamin ya. Jadi, jadi pasharif Tumin wudu ini bisa dua kemungkinan dia Bapak Ibu meminum wudu air wudu Rasulullah artinya dia bisa saja dua-dua kemungkinan yaitu yang diminumnya adalah air wudu yang sudah digunakan Rasulullah. Maka setiap anggota dia membasuh anggota mukanya kemudian dia tampung atau dia air tangannya kemudian Bapak Ibu sekalian air apa namanya yatim yang sudah digunakannya dalam anggota wuduknya. Nah, jadi di sini ada dua kemungkinan atau di sini maksudnya adalah dia meminum sisa air wudu. Jadi ada tersisa air wudu Rasulullah maka tersisa itu. Tapi kebanyakan ulama Bapak Ibu sekalian apa namanya mengatakan bahawa yang diminum dia itu bukan sisa tetapi adalah air wudu yang telah dipakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi air yang sudah terpisah yang telah menyentuh jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu adalah semacam salah satu jenis tabarruk namanya, mengambil ber berkah. Jadi mengambil berkah daripada air liurnya Rasulullah SAW, rambutnya Rasulullah SAW, sisa wuduknya Rasulullah, air wuduk yang digunakan Rasulullah, itu adalah satu kebenaran yang banyak sekali hadis-hadis yang menunjukkan dan menyaksikan bahawa itu adalah hal yang benar. Tapi ingat, itu adalah air wuduknya Rasulullah, air liurnya Rasulullah, pakaiannya Rasulullah. Sampai Bapak Ibu di mana tempat berdirinya Rasulullah SAW. Jadi Salah satu kebiasaan sahabat setelah meninggal Rasulullah so, SAW dulu, dia berebut. Mereka itu berebut solat di mana Rasulullah biasanya solat. Jadi tempat berdiri Rasulullah. Nah, maka, kalau, maka sampai sekarang dinamakan tiang-tiang itu. Kalau bapak ibu kalau masuk ke Raudah, ada tiang-tiang namanya. Ada yang namanya tiang sarir. Ada tiang tobat. Ada tiang apa? Tahajud. Nah, itu biasanya apa? Tiang sarir itu Rasulullah membentangkan tikarnya ketika tikap di situ dia selalu eti ya tikap ada tiang tobat ada tiang amakan ah, di tiang-tiang itu itu biasa sahabat ia ya, dengan harapan apa bawa kemudian ada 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 mimbar ada apa namanya meh Mihrab di di apa itu untuk merebut-rebut orang ya mudah-mudahan di situ Rasulullah jadi jadi imam dan berketepatan tempat berdiri kita di tempat berdiri Rasulullah SAW dan mengharapkan keberkah, keberkahan. Kemudian Bapak Ibu, banyak ulama-ulama besar seperti Hafiz Muhajar, apa. Mereka di Raudah. Ha, kalau sudah tak tiba di Madinah, tinggal di Raudah saja beribadah. Orang sambil belajar, sambil apa. Untuk mendapatkan keberkahan itu. Ha, jadi, keberkahan seperti ini, ini adalah keberkahan yang dilakukan oleh sahabat. Dan Bapak ibu sekalian sepakat ulama mengatakan itu adalah khasais. Artinya itu sunnah Rasulullah dan itu khasais keistimewaan, kekhususan yang diberikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ulama mengatakan maka jangan mengambil berkah dengan air liur orang lain selain Rasul, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga bukan tidak boleh juga dengan rambut selain Rasul, Rasulullah. Keringat selain Rasulullah kelebihan sisa wudu selain Rasulullah. Maka ulama mengatakan itu termasuk khususiat yang dimiliki oleh Rasulullah yang tidak dimiliki oleh orang yang lain. Bapak Ibu sekalian. Sallallahu alaihi wasallam wa qumtu khalfa zahrihi dan aku berdiri ketika dia berwudu di belakang punggungnya. Nah, jadi Sa'ib ketika Rasulullah berwuduk dia berdiri di belakang punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah dia sengaja dia berdiri di belakang punggungnya untuk melihat cap yang ada di punggungnya yang pernah dia dengar informasi maka dia selama ini mencari cap, mencari-cari kesempatanlah bagi dia saat itu ketika Rasulullah sedang asyik berwudu dan barangkali Bapak Ibu punggung Rasulullah ketika itu terbuka dan dia berusaha untuk menoleh Ah sehingga bapa ibu sekalian dia katakan fa nazartu ilal khatam baina katifaihi dan ketika dia berwuduk saya melihat betul-betul ada cap khatam khatam apa namanya cap kenabi kenabian yang terletak antara dua pundaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana bentuknya fa iza huwa mislu zirril hajalah ha turizil hajalah. apa maknanya ketika saya melihat apa cap kenabian di punggung Rasulullah berapa, bentuknya bagaimana berapa besarnya sebesar telur burung dara katanya sebesar telur burung dara jadi ada eh, di sini nampak dan menonjol insyaallah bapak ibu sekalian akan kita sambung pada pertemuan yang akan datang eh, baik itu hadis eh, Sa'id bin Sa Abu Yazid kemudian juga hadis Jabir, Jabir bin Samurah berikutnya dan ini adalah 8 hadis yang menjelaskan tentang khatamun nubuwa ah. di dalam hadis-hadis yang menjelaskan adanya khatamun nubuwa ah di dua bahu antara dua bahu Rasulullah atau dua pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku qulu qul hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.